le véritable remède pour une bonne santé. Pour ne rien manquer, n'oubliez pas de vous abonner. Sirop contre la toux 100% naturel. On oublie trop souvent des façons de faire et des connaissances utiles qui nous viennent des générations précédentes. Nos arrière-grands-parents étaient les rois de la débrouille et trouvaient des solutions créatives, testées au fil des générations avec des gestes simples. Ne pourrait-on pas réapprendre un peu de ce savoir-faire pour éviter de surconsommer des produits tout faits? Alors même qu'il y a des moyens de nous soigner nous-mêmes facilement et à moindre frais. Aussi surprenant que cela puisse paraître, il est possible de lutter grâce à l'oignon contre la toux. De plus, il est particulièrement intéressant puisqu'il est très bon marché et qu'il convient également aux enfants. L'oignon est constitué de composés sulfurés. Ceux-ci sont anti-inflammatoires et anti-infectieux. Ils vont également favoriser l'expulsion du mucus et les expectorations en fluidifiant les sécrétions, un peu à la manière des produits médicamenteux fluidifiants. De plus, l'oignon contient de la vitamine C qui est utile pour lutter contre les maladies. Pour préparer un sirop d'oignon contre la toux, munissez-vous de 2 oignons issus de l'agriculture biologique, frais, de miel, également bio. Pour la préparation, dans un premier temps, émincez très finement l'oignon. Placez les tranches dans un bol et versez dessus les 2 cuillères à soupe. Mélangez bien le tout afin que le miel s'étale sur les tranches d'oignon. Laissez reposer ce mélange environ 12 heures. Récupérez alors le jus obtenu, filtrez la préparation. Il s'agit de votre sirop. Pour son utilisation, buvez de ce sirop plusieurs fois par jour. Il peut se conserver durant 48 heures au réfrigérateur. Il n'est absolument pas contre-indiqué pour les enfants qui peuvent en prendre 3 à 4 fois par jour à raison d'une cuillère à café à chaque fois. Un autre sirop à l'oignon se révèle particulièrement efficace pour lutter contre la toux. Les ingrédients: il nous faut 2 gros citrons issus de l'agriculture biologique, 2 gros oignons eux aussi issus de l'agriculture biologique, du miel, de préférence de thym et bio. Pour la préparation, coupez en fines tranches un des 2 citrons et les 2 oignons. Placez dans un saladier ou un bol en alternance les couches d'oignons et de citron. Utilisez le jus du 2e citron pour arroser le tout. Terminez en recouvrant la préparation de miel. Laissez reposer le mélange pendant une nuit complète. Filtrez le jus obtenu et conservez-le au réfrigérateur. Pour l'utilisation, en cas du toux du nourrisson, donnez-lui une cuillère à café jusqu'à 4 fois par jour. Les adultes, quant à eux, peuvent prendre une cuillère à soupe 3 à 4 fois par jour. Coupez un oignon contre la toux. Il est également possible de lutter contre les toux dues à un écoulement de mucosité depuis le nez jusque dans la gorge. Cette toux est consécutive à l'obstruction des bronches par le mucus provenant des fosses nasales, le nez étant bouché. Le principe est simple. Pelez puis coupez un oignon en 2 ou en 4. Placez-le dans une assiette à proximité du lit ou sous le lit. Et voilà, vous pourrez enfin passer une nuit paisible. Dans le même ordre d'idées, coupez l'oignon en petites tranches. Placez les tranches dans un mouchoir mouillé, humide, et ensuite disposez le mouchoir sur le cou pendant plusieurs heures. Et voilà, un remède simple, efficace, 100% naturel. Si vous avez aimé, n'oubliez pas de liker. Rejoignez-nous sur boomgalaad.com.